Oke, guys, kita lanjut lagi. Ini sudah ada rombongan yang akan masuk di Lentang Karampuan. Ini rombongan kampung. Nomor tu masyarakat di sini. Barang, yang siap dipasang ya. Ya. Oke, baik. Ya. Pak Karutan di DP gitu ya. Iya, iya. Ya, tu dibasamo, ya, mau pertama tole. Oke, ini sudah persiapan pemirsa untuk masuk ma rombongan. Susi te. Pareke-reke te tedong te sama la nani tau la ma'potong inde mang te tu tama la tama. Wow. Pamanda-manda komi toilan. No, susi to patama. Dapat je tu semua ne. Sama la nola tau. Reke-reke komi. Iko duka tu. Lana, iya la nola tau lako te. Yo. Pareke-reke komi daya. Padaya, padaya, padaya. Oh. Susi to. Oh. Iyo, pada dua baris. Ya. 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 Yo, madongo komi lako dako putus sisa halaman, saba' malasa lasa. Yo. Yo, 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 yo. Sadia maraka? Yamo. Pamong. Oh. Satu. Tabe' allo, tabe' bulan. Tabe' ma'dika matasak siman ampu lembang makaraeng. Oke, ini rombongan pertama, Pak. Tabe' datunna te tondok siman ampu lembang na pedaenan. Makalima dari kita mintu' massola nasang angga to rampo tibasse bawang, tibantuk poki langi', tama te lu ba'ba dipasikinti rante kalua', daenan dipasitinaya tandung kalonaran. Hei, rapa' tallang pakomi massola nasang, timmin bulo mapapa pakomi te lindo mairi'. Tolo-tolo pangarampi duka sidi' palempe sapi akampi. Inde to la rampo tongkon podo biringi nana ola randananna la natete. Langngan umpamatua induk ada'na nene' umpabadong karurungan sangka'na to dolo dipotau bunga'. Susi sangka' diannangki papalumpun to matua, manda' ditoe lana dikalungkung lamba-lambana. Belanna tama lilling mora langi'-langi'ta tala pituk mora karangan inayanta. Hei, tala langngan raki' la mekutana londong tang la endeng. Raki' la mepinti saungan dio tondon to batangta kumua anna mareko rate tondok anna borrong rate pangaleon. Anna bararang rarekke, anna borrong rasang sese sau'. Wee, puramoki' situndan to mamma' mangkamoki' siruyang to matindo. Tonna mangka to ma'rapu tallang ma'ballaran nampa' dao balana limbu' untanda allo ditanda balo. Untoding kulla' ditoding rongko'. Kumua allo mote ditanda balo' la tanii rampo to. Tongkon urrundunan bulo alukna rante kalua'. Sangka'na tandung kalonaran. Iamo banda siadaranna balaya sikadendena. Anna rampo ma'dika matasak ampu lembang makaraeng. Tiumba' lan mai te padang na dibendan berrang bua pinna. Rampo umpati seno-seno te tondok, umpati giang-giang te pangaleon, rampo ma'rendenan tedong, tu'tu ma'bullean bai. Apa dako' pake dako' kupaupu' inde batingku belanna la sisonda-sondakan la umbating, la sisolon-solonkan mario lan te lu ba'ba dipasitinti rante kalua'. Koyo lele. Bendo bulan no inde ba. Nating le. Kakoyan no inde mari. Iyo ma'liun-liun tetong. Nondok le. Siparrunan te pangalean. Sitodon tampo bati. Nyengena le. Sipangoto mario. No kula-kulambi' konege. Nyese le ne lako karatuiki. Iko masesi aina. Namu le ne memboko untampena. Nako inde te Bambatora. Ngamangale. Pesulunan banua. Namu sidang-sidang banua. Namu le. Tumangi'mi tongkona. Namu muta'tampei ba. Ngati le. Mubokoran to mari. Iyo mutampe iyo kora. Namu le. Sola to pellindo. Amu mase-mase moto. Aku le mumpatampei bating, mumpatampei bating o bendoe. Jadi panam to lako kita sola. La tatulanga dika langi', la tamanangngai rika. Kena papatui lengki, kena sanda sibisaki Puang untoe guntingna lino salliranna te daenan. Sitodong tampo te bating, sipangoton te mario. Mario-rio tongkonan Pamakka, sidang-sidang te tongkonanna nene', male natampe pande paliuna, nabokoi iranggai dayanna. Kada tongan to datondo, kada tang sipole arri. Kumua masse sia to ara'na, tiliun to pasiruanna, to dipolondong nadao mai te tongkonanna nene'. Male untampe tadollo ata'na, male dipotangi-tangi memboko melallangan ara anna la mindamora, la pakorok londong dao mai te tangngana tongkonan, na pa'demo umposoe-soena Ne' Giseng tungka sanganna, tulilingimo lantang tau la'bi'na, bendanmo lakkean sura'na, tuladanmo palanta kandaurena, la dinii urrundunan salu bating, la dipamatua induk ada'na. Apa bua'rika dipatumba la taduang diapari? Puang untoe gontingna lino salliranna te daenan. Oe, la kutiro sulemo inde to binti suleng karara'na lan te lantang tau la'bi'. Angga to digaraga masuli' to dikombo darang bu'tu dao allo satampana bintoen sanggaraganna tibasse mawa. La tibantuk doti langi' tama te lu ba'ba dipasitinti rante kalua'. Angga tangdan matoto'na tondok, angga balimbing kalua'na. Angga to dillu tekken dituro ta'ba lan te tangngana tondok. Langngan umposongko'-songko' disipaleleanni pande paliu ranggai daya. To maluang batu ba'tangna kapala lembang tungka sanganna lindo sanda lindona. Paka-pakanna raka langngan maurrundunan salu bating untete kalo' lalanna mario, ussaya retteng dussen bating meballoan ara', lan te lu ba'ba dipasitinti rante kalua' to pakorok londong to bendan metinti saungan, ke bendan ia da'na nene' lan padang di Beloa. To maluang batu ba'tangna to masinggung karangan inayanna. Koe Ne' Baka masuli' dadi. Ne' Pipi ranggaina. Ia pande paliu ia ranggaina ia. Ia pantaranak seleng sidenden palolloan sari tato lamban pa'tendeng doti langi'. Pantaranakna banne batang, belanna inang tempon di nene'na inang turan to dolona. Ia pakorok londong ia metinti saungan lan te padang di Beloa, ke bendanni merrambu apinna. Makalima'na raka angga pande paliu angga ranggainaya, angga to tang dio laboko'na tang dilomban tingayona rampo ma'rendenan tedong, tu'tun ma'bullean bai. Unnisungmo lan te lantang tau la'bi' tiumba padang napakumba, dollok lopi bulan lan mai te padangna Tangko Bulawan. Koe padang rongko, padang di Beloa, daenan Kalibu Batu Lapparan, tondok tiang pa'seleng. Makamban adana rante kalua', malimba sangka'na tandung kalonaran di salu rundung lapparan di Beloa. Langngan malangka'na sangka' kendek telo-telo napenanda bisara. Belanna manarang sikorok londong pande sitinti saungan ke bendan ia da'na nene' ke tulangdanni sangka'na to dolo. Angga tonno'koi mellolokna lamba' tau nisungi kurapangna dai-dai. Tiumba padang napakumba dollok lopi bulan. Inde daenanna Tangko Bulawan lan padang di Tandung Nanggala. Padang tuannan karobina nalili' misa' ba'bana tondok diba'gi banua ditoke' ditange-tangeranni tongkonan diang inde. Padangna Pong Pata daenanna Rare. Siayo kalamba sibarru barana padang di Timika tuna turiangna te padang di Beloa. Unterroi padang di Timika, unnisungi padang di Irian. To dio tondok nani kendek batunna kulla' lan lili'na Nusantara. To dio tondok malompo masapi ma'ilala bai tora. Tondok untambuk bulawan tasak umpapore ba'tang mane tangkarauan. Ditimba tontong ponno disio tontong lempang tiranda lelena lan lili'na Nusantara. Belanna tau nallonni kada nene' moi raka namerrambu apinna dio padang di Timika. Apa tontong metanda mali tama te padang di Beloa ke bendanni dandanan sangka' manoka pa'de apinna mengkailing mian merrambu toroyanna tangombo lindo. Nake tirundunan muloi sangka'na kabotoan kulla'. Makalima'na raka tiumba padang di Bolu dollok lopi bulan. lao mai lili'na padang di Tallung Lipu. Tiumba padang di Lu Dollok Lopi Bulan, diong mai padang diala to diong tondok titanan tallu. Rampokomi umpatiseno-seno te tondok, umpatigiang-giang te pangaleon, sielongan te batingmi, rampomi tuang sita'du te mario, mipobokong di lambanan, rampo sipakatana ba'tang, tama te lili'na kamarandenan. Belanna taruk bulanna komi to diandan ulelean, lolo sukan daurena komi to dipalumpunni kada. Kamu pantaranakna padang di Beloa, tang mekata'ka, tang mekaboyo komi urrundunan salu bating, untete kalo lalanna mario. Tontong komi situndan, ra'dan komi siruyang lako ongan banuammi, ke dendanni dandanan sangka' susi tu dipamatua induk lan te lili'na pandadi bolong. Angga ampunna tondok, angga karaeng, angga ma'dika matasak sola to samboboko'na. Tibungka' sangruang rinding, tikillang sangkanna manangnga banua. Mini lendu' la sitiro lindo to ma'rapu tallang, sipamatua induk diong sangpelambaran bolu poli seleng pilentekmi allen dipa'datu datummi kalili' doti langi'mi. Lobang-lobang rampi duka sidi' palempe sapi akampi pada biring nanaola. La rokko pameka indo', la tu'tun pameka ambe'. Anak nadadian bungsu nakianakan sola polo kaindi'na sile to barra'na inde dao rara. La sitiro lindo komi diong sangpelambaran bolu, la sipamatua induk komi diong sangkapuran pangngan. Inde bolu sitammu ura'na kapu' ma'lite bumbungan sambako pa'ronting tau gatta dipapada dua pakkombong ulunna salu kalua. Nasembe kalapa matasak, situruang sappa dipamaluang. La nabaenan madatu rokko esungan mala'bi'mi, la nasorong maindan rokko esungan madatummi. La naposon dana mali', la napotanete kaboro' lako batang dikalemi. Belanna susimo kada silambi' dio mai nene' dipotau bunga'. To dipoada'-ada'na, to disiokkanna bisaranna lan te tangngana tondok kumua, ke dirundunan buloi ada'na rante kalua', ke ditete bai sangkana tandung kalonaran. Sorongan sepu' ada'na lembang, tadoan sappa basse to dolo. Tontong dirundunan bulo, manoka dipapa'de apinna, mengkailing la dipapusa borongna, ke denni salindo susinna la sipaling padaona. Mana? Mana itu? Nggak tahu. Kenapa sih? Apa? La kukua tabe' tingayo boko'ta kita mintu' te massola nasang. Angga buntu mali' solon tane te kaboro'. Te tangan lindo saraka'na to ma'rapu tallang lan te luba'ba dipasitinti rante kalua' la kikua tabe'. Lako kamu to mangka didullu tekken upu' dituro ta'ba lan te luba'ba to massanda maloto. Mipaupu'mi langngan lolokna, mipasundunni langngan pendaunanna tanda tasikna toding bulanna kumua lindo sanda lindona rara makamban lan te lili'na kamadandengan. Tangke suru' kisorong lako kamu tondok. Yo. Indakomi sure' pa'uai mata, na iate kamu to na iyo ko ada sura' bang itu. Tilok. Oke, kita ambil. Parannu kinde tolo una melo tassu' rokkona ni to ma'badong dako. Iyo. Lanto. Palau dolo na mane. Lan tu mai kimi, Bos. Lan tu mai kimi. Tabe', lan to sound system tu mai kimi. Den lan, oh. Dolo la napanata tondok te tangke suru'na salu rara salu buku. Tama na sipolean tu kipokadanna, metama umpamalesoi. Yo. Minda tedong te? Tedongna Ne' Alas sambali' mai Tongkonan Parandangan Batu Papan, napa'uai matan. Tedongna Ne' Alas sambali' mai Tongkonan Parandangan Batu Papan, napa'uai matan. Oke, baik. Minda tedong te? Tedongna anak Ne' Rais inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna anak Ne' Rais inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna Ne' Roy inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna Ne' Roy inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna Ne' Elias inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna Ne' Elias inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna keluarga Batoriu inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna keluarga Batoriu inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna Ne' Pika inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna Ne' Pika inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna Ne' Kimbar dio mai Timika Beloa, napa'uai matan. Tedongna Ne' Kimbar dio mai Timika Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna anak ampona Ne' Mega inde Beloa, napa'uai matan. Tedongna keluarga anak Ne' Mega ampona inde Beloa, napa'uai matan. Minda tedong te? Tedongna Ne' Baka ba'tu Ne' Pipi dio mai Pa'tandukan Beloa, Beloa, napaoi matan. Tedongna Ne' Baka ba'tu Ne' Pipi do mai Pa'tandukan Beloa, napaoi matan. Minda tedong te, tedongna Ne' Baka Ne' Pipi do mai Pa'tandukan Beloa, umpatu Ne' Tiara. Tedongna Ne' Pipi Ne' Baka do mai Pa'tandukan Beloa, napatu Ne' Tiara. Minda tedong te, tedongna Ne' Iwan Inde' Beloa, napaoi matan. Tedongna Ne' Iwan Inde' Beloa, napaoi matan. Minda tedong te, tedongna Ne' Kojek Inde' Beloa, napaoi matan. Tedongna Ne' Kojek Inde' Beloa, napaoi matan. Iya. Marasa sia tau lolo ma'pelu. Male moko mai to Ne' Tiara tasipa'kada, tabambangan tu tedong. Dolo laki dulu tondok tu bai. Pada tama komi tu to tama mo rombongammi mipokadai. Ianna tae' pada tama rombonganna, tae' ki la sabui. Yo. Minda bai te, bainna Ne' Nopel Inde' Beloa, napaoi matan. Bainna Ne' Nopel Inde' Beloa, napaoi matan. Iatu tedong la itunu, tedongna Ne' Pika na tedongku, iatu jo Pong Mamba o, da mupamale rokko to. Tedongku lako Ne' Tiara, yo. Na tedongna Ne' Pika. Yo. Minda bai te, bainna Ne' Pidel Inde' Beloa, napaoi matan. Bainna Ne' Pidel Inde' Beloa, napaoi matan. Iyo. Bai ta siara na sihalangan le, kena pakatemi pia te tedong le, pia. Samane, tandai raka. Iyo. Pasule mai tu tedong tu Pong Mamba tatunu. Minda bai te, bainna Ne' Lembang Tandung Nanggala, napaoi matan. Bainna Ne' Lembang Tandung Nanggala, napaoi matan. Minda bai te, bainna Ne' Cici Inde' Beloa, napaoi matan. Bainna Ne' Cici Inde' Beloa, napaoi matan. Yo, bai, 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 sola te tatunu dako, to sisa abano kalinteno. Minda bai te, bainna Ne' Retlin Inde' Beloa, umpatu Ne' Tiara. Yo, sabara' mako mini pasundu mitunu ini pada tai te te bang pia. Yo, tak cara mengganggu. Siap katu tolong putih. Minda bai te, bainna Ne' Pipi Baruga Inde' Beloa, napaoi matan. Bainna Ne' Pipi Baruga Inde' Beloa, napaoi matan. Simisa-misa komi anak to mate, da' mi male ganggu tu paoi mata. Yo, pada tama komi sura' itu umpatumi simisa-misa. Yo. Minda bai te, bainna Pong Sering dio mai Nabire umpatu Ne' Tiara, bainna Pong Sering dio mai Nabire umpatu Ne' Tiara. Iya to jodolo. Minda bai te? Bainna Ne' Bota Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Bainna Ne' Bota Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Te sisi bang mi to. Oh. Dari kaki mundur atau pendek? Minda bai te? Bainna Ne' Risuan Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Bainna Ne' Risuan Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Iyo, marasa lan. Baduko ini tu karcis rombongan ke dari mina. Di pasar di mana udah kok? Iyo, besar kata lampatai. Minda bai te? Bainna Pong Ciccen jo mai Berau, umpatu Pa Oi Mata. Bainna Pong Ciccen jo mai Berau, umpatu Pa Oi Mata. Oh, maju lu Pong anu lan. Maju lu Pong Nopel lan. Iyo. Minda bai te? Bainna Pong Suri Inde' Beloa, umpatu Pong Perengki. Bainna Pong Suri Inde' Beloa, umpatu Pak Perengki. Oke, mohon maaf pemirsa, ini kita tidak izin di live karena ini tinggal kekerasan. Oke, bye. Minda bai te? Bainna Ne' Tirta Inde' Pamakka Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Bainna Ne' Tirta Inde' Pamakka Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Minda bai te? Bainna Ne' Wildan Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Bainna Ne' Wildan Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Weh, pada rongkong pada tende kali bu batu leparan. Minda bai te? Bainna keluarga Pong Buang Inde' Beloa, umpatu Pa Oi Mata. Bainna keluarga Pong Buang Inde' Beloa, oh, umpatu Pa Ne' Tiara. Yo. Bainna Pong Buang Inde' Beloa, umpatu Ne' Tiara. Minda bai te? Bainna Pa Yodes Inde' Beloa, na Pa Oi Matan. Bainna Pong Yodes Inde' Beloa, na Pa Oi Matan. Minda bai te? Bainna Ne' Pese Inde' Beloa, umpatu Nene' Tiara. Bainna Ne' Pese Inde' Beloa, umpatu Nene' Tiara. Iya to na dua te ke baiki dulu. Oh, amplop ko sipakana ko mitong tangani tu Pa Oi Mata tu amplop. Yo. Minda bai te? Bainna Ne' Mersi jo mai Wamena Beloa, na Pa Oi Matan. Bainna Ne' Mersi jo mai Wamena Beloa, na Pa Oi Matan. Ta'mo to tu kenano bai laki dulu tu tamana rombongan. Ta'pa kilan dulu kita na tama rombongan. Yo. Yo. Sangking gitu kalau situ mau ikut pakai topong itu. Tolong dulu. Yo. Sangking gitu ke apa? Oke, oke. Ya. Nah, kita ini lagi. Oh, kita main boleh, Bang. Diparampo lako kita to ma'tedong ma'oi mata. Tiro siapi, duang bongipi male baisa, nan male anak to mate papenaoi. Duang bongipi. Yo. Pada tiro siapi. Bisa kan langsung tuh? Bisa sumi. Bisa, tapi anu. Pecah. Anda juga. Nggak terlalu juga. Tapi diantisipasi nih karena mau tinggor. Oke, pemirsa, mohon maaf ini kita tidak spill di live. Wah. Nah, ya Bang, ya Bang, to dak tedong kita sisanga banua mi. Nah, napissan ni Bang ya. Oh, beres. Oke guys, ini namanya Badong. Ada apa? Oke, host ini apa ada? Weh, dipabendanni banua diosokki lan dolonga. Tiro bilang tu sama ni keber sini sui pian posaran. Posaran itu tu kamu to mangura posaran lui. Alam ni ampa' diong ni bongi tu to. Yo. Waktu na ralang itu bong rasi batu apa? Sangko ni ala ampa' diong ni. Ni tapa jam. Yo. Yo. Iya, te tele babalantang, pa'karupisen lako, pa'anu lako, pa'palontor lao nako to. Di Bambangan Dorong, dekat Pesang Dorong. Yo, susi te. Susi te ni kira sabaran ko. Cike mi lako pia to, pa'wai matan, patoro-toro senge. Nari jam naman ako. Yo. Yo. Saba' la sulit itu. Bisa ka sorong bang, res, ores, sorong bang itu nani kasi duluan ni jo to anak kapala. Nah, itu pa'wai mata gitu. Yo. Kasi duluan ni lako. Yo. Yo. Sorong inde tene kuparmisi pa oi mata datuna disang-timbang dibagi lako saroan sia gereja namane. Nah, ini kita spill nanti di ruang tamu. Weh. Iya. Ra'danna messiman rokko bumbung kalua'na lili'na kamadandenan. Mekatabe' rokko panglisuan rara'na inde luba'ba dipasitimbi rante kalua'. Paka-pakanna raka la kukua tabe' tama te garuga ampu lembang siman tama te lantang dipepalisu tungga'. Anggammi to bintin suleng karara'mi to unnallen pa'datu-datummi tiong ballaran ampa'na kamadandenan lan te lantang dibelo-belo gayang. La kukua lalangan pa'lau sumbungan puduk maupa'na anak nadadian bungsu nakianakan inde dao simbolong manik. Turo' re to matindo dao. Te lakea sura' disaile paruminin dikitapung kini-kini naonganni tombi mario lan te lili'na kamadandenan. Kumua mintu' mali' budammi mintu' solon tanete kaboro'. Rampo bitua sipakatana ba'ta tama te lili'na kamadandenan. Magasa pai pinambating mabanda' na lao lu magasa nakumila. Tang dibela laun ia-iaranni laun toding bulanni laun tanda tasikki lako batang dikalemi. Apa tuarakan massambayangan pua titanan tallu ma'palidankan langngan to tumampa rara'ta. Dao ma'arru' balusunna Batara Tua to dao pua ma'rinding bawa ma'kulambu roti langi'. Dissia mani upa' mipoupa' paraya mipoparaya natuntun mamasena ussaladankomi. Rapa-rapana lao ria tannungkomi massola nasang. Ke tibaling pa'gulingankomi ke suleongan banua la rampo marampa'komi tang titodo lenteng tu'tun tang tiesso kambutu. Makalima'na raka. La manda'komi unnola randanan manda' randanan tang kelok-kelok. Anna passek ke napua lempan paraya sanda lako tondon to batangmi. Napasitarranakkomi Puang kalibua boba napasilolloankomi mata wai tang sore-sore. Anna bagi to sandarang kami natage-tageranni to pantan tarunomi. Lalangan la mendaun sugi' kendek la menta'bi ianan. Ta'bi tarunomi lan tangngana tondok natontong diolororang kami. Diorongi lolorang kami ra'dan la dipessimbongi ta'bi tarunomi. Susi to mai nene'mi turan to dulomi. Apa ta'pondoi rangki mani burana sepu ditimba. Ta'lempan dikaliling mani taruan sappa dipamaluang. Sorongan sepu mani torro makairi taruan tole mani silenda borongona. Paka-pakanna raka inde burana pada uainna potalambo tanete tu nasoro pindan baine ballo lan te tangngana tondok. Iamo baine massarembong beloana lisu dengen petawanna bi'ti'na tipassare gayang. Inde wai lolo dao langi' lempan Kalo' lempan di Batara. Bu'tu kalimbuang boba, ombo' mata wai tang sore-sore dipatama, busso bulawan ditimba tama kurin gallang disumpun api ma'lana-lana, apinna Pong Mula Tau. Dibaenan madatu lako tondon to batangmi disorong maindan, rokko esungan makaraengmi mipepodampi to bo'yo', rampo tongkon sipakatana ba'tang tama te lili'na pandari bolong. Tang umpepalisu ballaran ampanamo kamarandenan, dolonamo kipaundi-undinna kipadolo, tang nalambi' rakomi kapetamammi, tang nadete' rakomi kapela'tek sanda marasa, ammi bammi madiong ba'tang ammi tuong ammi mallo inaya, la dikua mintu' te tang la diangga'i tang la ditungkanan. Belanna deraki' kala nasala dandan la nalenda pesalu te mai katang maupuran katang palambiran bati' to malingki' tu kita tau. Ke kisaile tu ara'komi ke kitiro sulekomi kamu to nataranak lan tangkarang Puang Bo'yo'. Pantaranaknakomi banne ba'tang pa'lolloanna pande paliu to dilando lalannikomi lan te tangngana tondok. To dilingka pa'tanannikomi lan te lisunna baleon. Ke denni to sisala mamma' to silenda-lenda pangngimpi. Belanna manarangkomi undasi' pokana lembang pandekomi ullasuk le'tona komba bulawan. Anna kamu marompa sipatu tana mintu' katang maupuran mintu' katang palambiran dio batang dikaleta. Disiamani upa'na katongkonan tatang pennellakon tang pessanisian. Kombong kada situru'na to ma'rapu tallang kumua, karamponni umpopetua sundun tondon to batangmi tama te lili'na pandari bolong. Kitarima ma'tallo tang poka dirande ma'amburang tang tiseno. Ditulak langngan tangngana langi' dilanda' langngan mangapi'na to palullungan ditimang kurre sumanga' dirande boe paraya bokoranna mammarang mata dipatero saratui karampuang katongkon. Aku to pasumbu mappudu, to paunturan pau-pau den manikadangku dibembeng ati masuli parokolla nasangka tangngana kubola kollong. Laku kuo Puang lao tangngana langi'. Laku pabuangi sandarandana kupakkolaki sandabiringna naia umpokui langngan lolokna umpasundunni pendaunanna inde bating. Laku kua mangka malappa moki sitiro lindo to ma'rapu tallang upu' moki simanta perupa to mimpunan nao sipamatua itu diang sampe lambaran bolu. Kombongmo kada situru'na to ma'rapu ombo'mo sangpati'kanna bisaranna lako batang dikalemi kamu to nasarate kaeranni garuga ampu lembang, kumua karampuammi kitimang kurre sumanga' bokoranna mammarang mata. Laku kua mangka marampa'mo kudandan tana upa' upu'mo kubato' suke bulawan. Pa'gantianan makaraengmi to mallammi tommi la tibasse mawa tama te lili'na pandari bolong, tommi tibantuk doti langi' tama te luba'ba kamanandenan. Denpi mani tang maupu', denpi mani tang masiang sambu' to mata mataligeng aduanta la malua batu ba'tang, tarampo pasitollonganni lako inanna protokol. La umbu kayu lang moki suleng karara'ta langko karan kalu dende moki esungan makaraeng takamu to nataranak lan tangkarang Puang Bo'yo'. Tamale lako lantangna keluarga bena jopa to tapatarru katongkonanta sola nasang. Matumbai ke langkomi, Indo'? Ana, iyo, natiri-tiri tau. Astagfirullah. Iya. Iya. Salu rara salu buku, rekke babanganna sangka' tabe'. Mipatanan rampa talinga duammi. Mipalidan maya-maya suling bulammi. Kubato' suke bulaanni pa'gantianan makaraemi, kudandan tanai sanga mala'bi'mi. Situru' kabu'tuan.